Tanapa somat roko' ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Napa ghulâ mon apidato ma' alagu tho? Iyâ, jhâ' ghulâ pala-pala lagu, Ka'. Jhâ' ghulâ bâgi kènè' nèka bur-lebur nasik musikan, tibet-tiban ghulâ nèka. Pas mangkèn èyonjhâng acaramah, iyâ ngalto laguna nèka. Bang, mangkana mon lagu nèka ghulâ apal kabbhi. Lagu napa'a bhâi, jhâ' tes mon lagu ghulâ. Mon hadis ta' tao. Kèng mon lagu, mau kalowar lagu napa, Bang? Tanya'aghi. Hah? Abu jhâ' tangkor bherri' jhândhâ, pamaris album bherri'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi jhâ' lakar bânnè ana' kèyaè ghulâ, Bu. Bânnè. Ghulâ nèka bânnè ana' kèyaè. Ana' rèng tanè, Ka'. Asli ana' rèng tanè totok nè ghulâ. Iyâ, kèng mong ta' kèra parcajâ, kan, polana nga' rèng India, mo ghulâ, kèng. Ngakopa'. Jhâ' èkabin tengngara kakèna. Bâtanggi. Mangkana ghulâ bi' orèng mon tanya'aghi, "Sampèyan Kholil Yasin nèka, Yasin nèka nyamana rèng seppona ghi?" Bânnè. Ghulâ bânnè Kholil bin Yasin, bânnè. Ghulâ nèka Kholil Yasin nyama ghulâ dhibi'. Lakar tafa'ulan dâ' ka sèttong ulama è Bhângkalan bâdâ asmana Kè Kholil bin Kè Yasin. Kè Yasin nèka mantona Syaikhona Kholil bin Abdul Latif. Kè Yasin nèka andi' pottra Kè Kholil. Kè Kholil bin Kè Yasin. Èsebbhut Kè Kholil Yasin dâri Kèpang Bhângkalan. Ghulâ polana ta' lem cocok nyama lambâ'. Pas èobâ bi' kèyaè ènyamaè Kholil Yasin. Ghulâ dâ' nyamana Zaini. Pas bi' Burca. Lambâ' sè ghântheng, jâ, Bu. Lambâ'. Akhèrra pas èobâ Kholis, jhân sara, pas bi' kèyaè. Bâdâ sè nyama Kholis. Apa sara kèya mon nyama Kholis? Kaulâ nyamana Zaini. Zaini èobâ Kholis. Obâ, Lis. Tako' abit sè bârâs, ya, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Èobâ Kholis, pagghun sakè', pas jhân sara. Pas dhâbuna sèttong kèyaè, "Wis, arè nyamaè Kholil Yasin, jhâ' obâ kèya. Ta' kèra sakè', towana ghântheng." Sia-sia rèya. Iyâ jhelling mon nga' engko' ta' ghântheng. Mon bâdâ ngoca' engko' jhâ' jhubâ' kèng sè ngabâs jhâu ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra pas nyamaè Kholil Yasin. Iyâ kan bânnè ana' kèyaè. Bânnè pottrana Kè Yasin, ghulâ bânnè. Sapa nyamana bapa'? Èkabâlâ kèng jhâ' la'-ghellâ'. Èkennèng bâlât mon la'-ghellâ'. Iyâ, tako' dhâddhiyâ mattowana kakè rowa, Lè'. Sapa mon nyuwek-kuwek, jiyâ? Hah? Ghulâ nèka nyaman, ghulâ nèka rèng seppo, nyamana Marikan. Dimma bâdâ Kèyaè Marikan? Kèng mangkèn sèdhâ, pon. Dhâddhi ghulâ jhâtèm, Lè'. Pola bâdâ ngosara cèthak marèna. Tinggal mèlè cèthak kertas apa. Arèya apa cèthak budi dâ' iyâ, ro? Hak, hok, hak, hok, rèya. Marikan. Dhâddhi nyaghi orèng, "Bâ sampèyan bânnè Kholil Yasin nèka bânnè Kholil bin Yasin." Bânnè, Kholil Yasin nèka asli nyama ghulâ. Nyamana rèng seppo ghulâ Marikan. Oh, ma'lè ta' kala anu bi' ghulâ ghâbâlâ kèng bapa' nèka dâri India, sanèka ghulâ. India, èngghi, bapa' ghulâ nèka empa' satarètanan. Bapa' nèka dâ'-ngodâ'ân, Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, iyâ pas Marikan jâ dâ'-ngodâ'ân. Dhâddhi, mon ghâbâlâ bapa' di India, ghulâ pahala ghu. जीवन में लाया के तूने कवेरा सवेरा। जब तुम ही या नहीं। Orèng jhâ' iyâ, di India ongghu. Sapa cerrèng è budina panggung? Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa mè' èkabâlâ jhâ' ghulâ nèka bânnè? Ghulâ nèka rèng ghunong, Ka'. Asli rèng ghunong. Dhâddhi mon Ka' Kento nèka dhâbu ghellâ' Ki Subki, entar ka ghunong, Kè, ta' ghetton jhâ' ghulâ di ghunong, Ka'. Ta' ghetton. Ghulâ mon entar ka sèttong jhâlân, jhâlânna rosak, lo' ghetton. È compo' la bisa jul-bunjulan ghulâ. Jhâlânna, Bu', jhâlânna. Wah, kok. Yâ, ghi' mon jhâlân rosak kana bunjul dâ' iyâ, ro. Maghi dâna' iko, ro. Sapa andi' ana' dibuntu-buntu ka arè kan? Jârèya ghisak, boy. Nè' kènè' co-ngoco rèya. Ngarang ko' nyaghuna kana' RA kèya ngarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè ghulâ sokkor sampè' mangkèn. Gara-gara tempat ghulâ ka'dinto ghunong, hadirin. Padâ bân kanto nèka. Akhirnya budaya-budaya luar nèka dâ' compo' dân ghulâ nèka ta' terlalu bebas maso' sampè' mangkèn. Masih mengedepankan akhlakul karimah. Padâ bân kanto nèka. Mangkana, tinggal ajunan ta' osa kadhâruwi, ta' osa kèra-pèkkèran orèng kabbhi bâdâ è kottha, sampèyan bâdâ è ghunong. Kalabân bâdâ è ghunong justru sampèyan insyaallah maso' ka kalompo' ghuraba, orèng-orèng sè asing, orèng-orèng sè aneh, orèng-orèng sè pagghun èjâgâ bi' Allah èpabhâghus. Karna mon orèng ghunong nèka pastè lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng-orèng sè bâdâ è lowar. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, anyo'on ka Allah mandhâr èpapagghuna bhâghus saè nga' nèka nè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Karna zaman nèka sajân kabudhi ta' kèra sajân saè, ta' kèra jân saè. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Saya'ti zamanun 'ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Akan datang kepada umatku zaman di mana manusia mencintai lima hal dan dia melupakan lima hal yang lainnya. "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Kata Rasul, nanti di akhir zaman akan datang sekelompok dari umatku, begitu cintanya, lebur sanget kaodi'ân dhunnya, tapè loppa dâ' ka akhèrat. Mon bâdâ è ghunong, insyaallah ta' patè cè' leburrâ ka dhunnya. Jhâ' ta' patè bânnya' dhunnya mon è ghunong rèya, Ka'. Bâkal èngghi. Makè HP kanto nèka palèng sinyalla tadâ'. Mon jhâ' bâdâ. Apa ta' èngghi? Ghulâ ta' akandhâ è kanto, akandhâ è compo'. Lambâ' èembong lowar è compo', jhâ' sakènga kanto. È daerah Sumenep Kota, otabâ daerah KPD la. Otabâ è daerah Pragaan jhâ' sèngè kanto. È war-lowar nèka lambâ' kabbhi la HP. È compo' ghulâ nèka mon nelponna nangghin naè' ka attas bhungkana pao. Mala bâdâ sè nangghin mellè anten. Dhâddhi sè laèn la apun-telponan, la abân-parabânan, la awo'-cowo'an. È compo' ghulâ nèka ghi' adâ' ponapa ghi'. Sè laèn la maso' lampu, ka compo' nèka anyar maso' lampu, Ka'. Lambâ' ngettol jhâu sanèka. Arapa? Tèyang ta' maso'. Dhâddhi sè laèn ka'dinto sudah bebas nèngghu TV, è compo' ghulâ ghi' èman-paèman pan-sponsor èpatè'è TV-na. Arapa? Èman'aghina tako' ta' kowat. È lowar lambâ' nèka laèn maènan tor-motoran, bot-robotan, è compo' ghulâ napa jhâ' pagghun cellot sè èkamaèn bi' na'-kana'. Cellot, nè'-binè' jhâ' rojaghân, pappana gheddhâng ro, Lè'. Èsèk-sèk, sèk-sèk, sèk-sèk, bherri' aèng, bherri' abu, wal-juwâlân, pèssèna daun riba. Lakè' apolong padâ lakè', abu sè èkamaèn, ètompo', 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 pan sèngot nong-ghunongan pas èkemmè'è co'-konco' ngono. Anyar ghulâ compo' ghulâ nèka maso' lampu, Ka'. Ngadâlem ghulâ mon sè toman dâpa' ka compo' nèka insyaallah onèng. Wuh, dâ' iyâ. Asli padâ ghunongnga. Tinggal ta' napa dhâddhi rèng ghunong, ta' ènggi, Ka'? Ta' napa. Karna justru Kanjeng Nabi nèka èpèlè èpanyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ca'èpon ulama. Alasannya polana orèng Badui, orèng ghunong ka'dinto akhlakka bhâghus. Biyasana pagghun maka adâ' nilai-nilai aghâma. Meskipun pada waktu itu masih belum agama-agama yang dibawa Nabi Muhammad, masih kaum fatrah, tapè orèng sè ngadâlem amolaè ghi' zamanna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon ghus-bhâghus. Asokkor kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng ghunong nèka. Bân sampè' mangkèn, Ka', rasa sosial yang tinggi ka'dinto ghunong, hadirin. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sajân kottha, rasa sosial nèka sajân menipis. Sajân ka kottha, rasa persaudaraan itu akan semakin hilang. Yang menjadi ukuran itu adalah harta, harta, sehingga semuanya komersil. Ka kottha, akemmè nèka mangkèn majâr 2000, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bahas Sorbhâjâ, Sumenep kottha, bâ' akemmè. Bârâmpa akemmè Sumenep kottha? 2000. Kèng mon è paghulu'ân bâbâ rè apana polè akemmè, makè mencret gratis, Ka'. Èngghi, kan? Mon è kottha nèka sè bâkal adâ' lako, hadirin. Apalagi ibu kota. Berbagai macam kesibukan meliputi warganya, hingga sedikit kesempatan untuk berbagi rasa, rasa perseorangan. Sikap warga ibu kota, rasa persaudaraan sudah memprihatinkan. Setahun sekali belum tentu dengan Bu Janda bisa bertemu. Iyâ, bi' sapa soro ngonjhâng sè ngodâ penceramah rè? Iyâ, mon lebur ka janda jhâ' laghi omor 34 ghulâ. Pa' seddheng jhâ' abinèya polè. Ca' ghellâ' mon bâdâ sè endâ' noro' mayu, Ka'. Kor la ghellem dhâddhi marduwâ'ân kakè. Mala ta' endâ' marduwâ'ân kakè, martonga sè è roma sè marduwâ. Cè' la karo ngobâ nomer ghu malarat, Ka'. Mon è kampong nga' nèka, hadirin, mon bâdâ orèng andi' lako, mènta tolong, ta' osa bâjâr, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bâjâr. Aghâbây roma, ghentèng, èpaka attas, saghentèng nè. Mon majâr, bânnya' abing pèssè. Ta' osa mon rèng ghunong nèka, tinggal jâgâ-jâgân mon è Bhângkalan istilana. Ngabâlâ ka tatangghâ mènta tolong, abu ètolongè, Ka'. Yong-royong mon è Madhurâ. Mon è Jhâbâ, sapora. Mon è kottha, mon ta' èbâjâr, ta' kèra alako, Ka'. Èngghi. Pokok sajân kottha, rasa sosial itu pasti semakin menipis. È Sorbhâjâ, hadirin. Mon bâdâ rèng matè, wah, èkobhurraghina. Kobhurân nangghing mellè. Kobhurân mellè, Ka'. Bârâmpa arghâna è Sorbhâjâ? 2,5 juta, bâdâ sè 3 juta, bâdâ sè 4 juta, tergantung tempat. Kobhurân nangghing 4 juta. Kèng mon è paghulu'ân bâbâ rèya, kor la ghellem matè sampèyan, Ka'. Makè mènta'a lèma' èberri' kobhurân. Èngghi, kan? Nangghing majâr kanto. Ayo, Ka', dhuliyân. Yâ enjâ' pola bâdâ ngoddi apa ghi' gratis, ro. Mon ghu'-lagghu' paghulu'ân bâbâ dhâddhi kottha padâ nangghing mellè kèya. Enten. È Sorbhâjâ sala kobhurân nangghing mellè, hadirin. Tokang kalèna nangghing bâjâr. Mon ta' èbâjâr, ta' ngalè. È paghulu'ân bâbâ mon urusan matè, kor la kabâlâ èngalèyaghi, Ka'. Ta' osa bâjâr. Èngghi napa èngghi? Sè pentèng kor bâdâ ghellem matè kaadâ', mayu lè'. Engko' sè ngalèyaghi. Lah, mon è Jhâbâ haram jasa kali kubur nèka nangghing bâjâr. Parèksanè sampèyan mè' pola andi' tatangghâ Sorbhâjâ. Nangghing bâjâr. Kobhurân nèka la nangghing bâjâr. Mon ta' èbâjâr, ta' èkalè. Mon è kanto, ta' osa, Ka', ta' osa bâjâr, Ka'. Mon urusan cobhâ nèka paghun èngalèyaghi. Ta' osa berri' pèssè. Palakèng andi' roko', pakalowar roko'. Palakèng bâdâ kopi, angka'è kopi. Mon sampè' èkopi'in, èroko'in, nangghing lang-lang. Mon ta' èlang-lang, haram èpadhâddhi somor. Mon ta' tèghâ 8 mèter, yâ ta' kèra ambu. Nangghing, "Op, op, cokop," nangghing bâdâ iyâ, Ka'. Mangkana kaulâ bân ajunan ngadâlem. Tinggal kaulâ bân ajunan asokkor èpadhâddhi orèng ngadâlem, karna kaulâ bân ajunan sajân ngadâlem ka'dinto. Sajân bhâghus akhlakka. Bân insyaallah kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi al-ghuraba. Fatuba lil ghuraba. Ontong orèng sè nè-bânnèyan jâ, rèng ghunong jâ, ontong ca'èpon Kanjeng Nabi. Bân sajân ka ghunong. Ngajhi pagghun, hadirin, pastè onèng ngajhi. Sapora, dân kaulâ lo' tahkir ka sè è kottha, bhunten. Lo' ngèdingngaghi sè è kottha. Tapè survei membuktikan, orèng sè bâdâ è ghunong bân sè bâdâ è kottha, tèngghu ngajhina, pagghun tokangan sè bâdâ è ghunong bân orèng sè bâdâ è kottha. Apa-napa? Ta' terganggu kalabân in-maènan, Ka'. Èngghi, kan? Ta' osa bahas kottha bân ta' kottha, dhâggi' ghulâ pas èlaporraghi bi' sè è kottha. Antara mangkèn sè la modern bân zaman lambâ' zaman kona. Coba tèngghu rèng ngajhi. Lambâ' ghu ta' onèng ngajhi kabbhi, kan? Mangkèn, bâdâ sè lo' tao ngajhina. Anapa? Bâk molaè sè bubi' nèka bâk lambat. Lambâ' pastè onèng ngajhi. Anapa? Mon adzan maghrib lambâ' nèka ta' ollè, hadirin. Kalowar dâri langghâr mon ta' dâgghâ' Isya. Apa sè èkalako? Ngajhi. Zaman kona, maghrib, otabâ ca'èpon orèng lambâ' jhâ' arè, mon la para' maghrib, bâh, ta' ollè ngalèlèng, Ka', kodhu maso' ka roma, ngajhi. Makana lambâ' nèka ma'siyat tadâ', pola malem maso' kabbhi ka roma. Apa sè èkalako? Ngajhi. Mangkana orèng ghunong nèka, hadirin, orèng ghunong, tèngghu makènè'-kènè', ghu ta' pèlak pangajhina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Sè ghâncang, pagghun nyaman Madhurâ. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Bhândhingngaghi bân sè è kottha, makè la ngajhi. Bâdâ sè talèmpos anganga ghâllu. Sè Sorbhâjâ ro, "Waca kalu lilaki kan tata èko." Kenapa kok demikian? Dipengaruhi oleh lingkungan. Dipengaruhi lingkungan. Nyarè ghi' sepèda lè molaè kadâ' rè, Ka', rè. Wi. Wi. Molaè kadâ' rè. Wah, kok. Salah sabujur ngonjur ghi' buru. Wah. Ta' salebbârân. Ca' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang seprapat lah. Samalem, mayu, Lè'. Ajhâ' ro'-noro' kakè. Sè kemma ghi' buru sè samalem, no. Ayo. Enjâ' makè sataon endâ' kok. Samalem. Sènga' sensor YouTuber, dhâggi' katella' tang binè, rè. Samènggu ta' èberri' kok. Ta' èberri' nasè', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan asokkor èpadhâddhi orèng sè insyaallah kèng èpèlè kaulâ bân ajunan. Èsabâ' ngadâlem insyaallah maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fatuba lil ghuraba." Amin. Mon la ngadâlem nèka insyaallah kaulâ bân ajunan ta' li-dhuli teppa' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Lebur kaodi'ân dhunnya, tapè loppa ka akhèrat. Insyaallah, mon orèng ngadâlem nga' kaulâ ajunan, orèng ghunong, orèng poloso nga' kaulâ ajunan, insyaallah pagghun makaadâ' nilai-nilai akhèrat. Èngghi, nga'? Dhâddhi, dhunnya ghulâ bân sampèyan nèka bânnè ta' lebur. Tapè kan jhârâng ghulâ bân sampèyan. Ngatèla' mobil jhârâng, ngatèla' HP ghântheng jhârâng. Kan sanèka ghulâ bân sampèyan. Mon è kottha kassa kan è bârâ' alako, è tèmor alako, è lao' alako, hasèlla paddhâng. Sehingga sè ta' alakowa nèka panas. Mon ghulâ bân sampèyan, apa sè èkapanassa? Èttonga mangkat ngarè', èttonga mangkat alandu. Jhâ' karo kèng jiyâ lakona. Dhâddhi pèssè, dhâddhi pèssè dimma jhâ' rèng nyarè otangan tor kadhâng ta' nemmo lho, Pak. Dhâddhi, ka dhunnya insyaallah ghulâ bân sampèyan aman. Mangkana ca'èpon ghi' bhuru, ta' osa bhândhingngaghi antara kottha bân ta' kottha, antara mangkèn sè maju bân zaman lambâ'. Rèng lambâ' nèko ghus-bhâghus, Ka', ghus-bhâghus. Ma'siyat ta' patè osom. Mangkana lambâ' nèka orèng makè ta' soghi dhunnya. Alhamdulillah, soghi ana'. Kan èngghi lambâ'. Arapa? Lampu ta' maso' ka ghulu bâbâ rè lo' maso' lampu. Malem, petteng acalèmodhân. Mon sè è lowar ro kan lampu la bâdâ, bâdâ Indomaret, bâdâ Alfamaret, kan sanèka. Bâdâ in-maènan, bâdâ entar ka toko abâlânjhâ. È kanto, lampu ta' maso'. Toko notop mon malem. Sepèda ta' andi'. Marè bhâjâng Isya, apa èkalakowa? Angghu'-ghangghu' èko. Napa sè ghu'-ghangghu' kèya? Bân apa èkalakowa, Ka'? Ngalèlènga ta' andi' sepèda. Abâlânjhâ jhâu kalowar. Petteng acalèmodhân. Yâ bâdâna jiyâ. Ghulâ aghi' ka bâbâ ghâllu. Napa ghulu bâbâ? Hah? Napa? Taghulu bâbâ. Yâ taghulu ka bâbâ. Marè dâri bâbâ taghulu ka attas dâ' iyâ. Mon sè è lowar, oh, adâ', Ka', jhâ' rèngan ghi' bânnya' rèng sabârâng in-maènan. Mon è lowar nèka la bâdâ dokter bârâng rowa, sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon sè ngadâlem, maso' kabbhi. Jhâ' adâ' apa-apa. Bâ mangkana mon rèng ghunong lambâ' tèngghu bârâmpa pottrana? 20. Bârâmpa pottrana? 21. Kan dâ' iyâ? Èngghi kan? Enten jhâ' ngoca' enten, tanya'aghi ka po-seppona roh. Biyasa mon dâlem bânnya' ana' nè biyasa. Mon sè ro' war-lowar kassa kan sudah program KB, sè èpèkkèr dâggi' sè èbâghiyâ ka ana' apa. Mon dâlem ngadâlem, kan enten kalo mèkkèr nèka, ta' kèra, Cong, ta' kèra kala dhunnya, kala omorra manossa. Jhâ' la aghâbây ana' pabânnya'. Kaulâ toman tapangghi bân sèttong orèng binè' andi' ana' 24, Ka'. 24, Bu, kaulâ mèkkèr. Mon sampè' 24 jhâ' kan ta' osa ajhân, asèm bângalto dâ' iyâ. Yâ, mon tèko 24. Ya Allah. Lambâ', Ka', mon mangkèn, ya Allah, jhâ' rèngan sèttong bâ mangkèn sè ajhân, ya Allah. Tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terros, na', terros. Ajhân ka bâbâ, ajhân. È dimma bâdâ ajhân ka attas, yâ, kawan? Mon ka attas, jhâ' aderrep nyamana bânnè. Ajhâ' kaulâ. Apa, binè kaulâ rè embi'â kaulâ kan maso' ka dâlem, Ka'. Terros jhâ' kèkè' bibir, ajhân ka bâbâ, ajhân ka bâbâ. Lha jhâ' rè embi'â soro ajhân ka bâbâ, mon ka attas kan ngota nyama. Ajhân ka bâbâ. Terros, terros, terros. Kaulâ noro' ajhân sakalè. Korang dhiddhi' ngencat kemmè kaulâ. Terros, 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 terros. Kèng sè rè embi'â jiyâ dântè' 4 jam, Bu. Wa' kaulâ tèghâ atanya ka bidanna, "Ghi' abit, Bu?" "Èntè' tadhi' bukka' tello'." Bu. Mon rè embi' bukka' 10. Ya Allah, temmo jhâ' dâ' iyâ bukka' dhibi' cang kaulâ ghellâ'. Ah, ca' ghellâ', lè' mon bâdâ sè mènta bukka'aghi, maya. Ca' aghâlupuk tako' akemmè lè', ca'. Ca' aghâlupuk tako' akemmè, kakè. Dhâddhi, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Nanti di akhir zaman, lebur ka dhunnya, hadirin, loppa ka akhèrat, loppa jhâ' bâdâ matè samarèna odi', loppa jhâ' bâdâ mizan, loppa jhâ' bâdâ hisab, sehingga ghâmpang ngala' parkara haram, ghâmpang alako ma'siyat. Insyaallah, mon è ghunong adâ' orèng ngala' haram. Èngghi. Mon sè è kottha korupsi. Mon è dinna', apa èkorupsi, yâ? Jhâ' adâ' apa-apa. Tinggal mangkè odi' nga' kaulâ bân ajunan orèng ghunong rat-malarat. Kaulâ bân ajunan kèng èwèlè bi' Allah, èjâgâ bi' Allah, èpadhâddhi orèng sè salamet. Amin. Amin. Mangkana, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Adâ' sè sia-sia. Sampèyan bâdâ è taghulu' bâbâ nèka, bânnè kèng kateppa'an èkasokanè Allah. Adâ' kadhâddhiyân nèka kèng kateppa'an sadhâjâ èkasokanè Allah. Mangkana sampèyan ngatèla' orèng sè è kottha ghâmpang mellè nèka, pèssèna bânnya', lako ghâmpang, ta' osa kèr-pèkkèran, Ka'. Kaulâ bân ajunan èpamalarat dhunnya. Mungkin karna kaulâ ajunan èjâgâ bi' Allah, terlalu lebur ka dhunnya, sehingga mon ghi' orèng ghunong nèka, bhâjângnga ghi' èjâgâ, ngajhina ghi' èjâgâ, akhlakka ghi' èjâgâ. Mon sè è ghunong nèka aghâlânon, Mon bâdâ orèng ngarè', ghi' ghâlânon, Ka', mon èpatagulu' bâbâ nèka. Mon bâdâ orèng ngarè' è bâtabun sampèyan lèbât è attas kan, ta' langkong tè, ghâlânon. Mon rèng ghunong ghi' aghâlânon, tèngghu sè bâk ngotta', sè bâk ngalowar, bânnè ghâlânon, Ka'. Bâdâ rèng ngarè' è bâbâ, lèbât asapèdaan, titit. Sanèka, la bânnè ghâlânon, ngangghuy titit. Ghulâ setiap acaramah selalu ngabâlâ, dâ' remma mon hokomma aghâlânon ngangghuy titit, jâ. Lo' pa-apa kor mosona titit kèya. Sapèda la bân sapèda titit, mobil bân mobil titit, mobil bân sapèda titit. Kèng mon rèng ngarè' jâ' titit. Arapa? Polana sè ngarè' juwa ta' andi' titit. Otabâ tè, sampèyan ghu'-lagghu' mon ngarè', makè lo' ngèbâ sapèda, ngèbâ kalaksonna lèka. Sabâ' yâ di'ing dâ' iyâ. Mon bâdâ rèng lèbât titit, jâwâb, titit, titit, pampadâ iyâ, jâ' ambuwi sakalè ta' man-toman. Dan ini kan diciptakan lingkungan, hadirin. Diciptakan oleh lingkungan. Lingkungan nga' nèka nè ghulâ bân sampèyan. Ta' bisa, Ka'. Ghulâ bân ajunan ngatur, mon bânnè kèng lakar lingkungan bi' Allah èpateppa' bhâghus nga' nèka. Mangkana asokkor, hadirin, asokkor. Mandhâr kaulâ bân ajunan salamet dâri sè partama. Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Lebur ka dhunnya, loppa ka akhèrat. Lebur ka dhunnya ka'dinto èpadâ remma jâ' manossa andi' napso. Èyatorè lebur. Sè kalèro mon kaulâ bân ajunan loppa jâ' bhâkal maso'a ka akhèrat. Karna ghulâ bân ajunan bhâkal matè. Èngghi? Bhâkal matè, hadirin. Nyaku ta' matèya, èngghi. Dântè' kèng ta' dâpa'. Ta' kèng bâktona ta' èpangghi, sèra sè matè kaadâ', sèra sè matè sè budiyân. Polana sehat, cang sapa matè kodhu sakè'. Polana ngodâ, cang sapa kodhu towa. Adâ' hubunganna antara sakè' kalabân matè. Adâ' hubunganna, hadirin. Adâ' hubunganna matè kalabân towa. Tor kadhâng sè ngodâ matè kaadâ', sè towa ta' lem matè. Bâdâ. Tor kadhâng sè bârâs matè mendadak, abâ sè sakè' juwa bârâs abinè polè. Kan bânnya', kan? Sè hadir nèko bân sampèyan kala' bisa aghellâ' ta' kèng polana bâkto matèna bi' Allah èsempen. Jhâ' sakèng pas èkabâlâ èpakowasè sossa, hadirin, bâgiyân sè para'. Padahal nèka adâ' sè ajamin, lagghu' ghi' odi' kabbhi. Ta' èpangghi, Ka', ta' èpangghi. Kèng bâkto ta' èkabâlâ. Napa sampèyan sè è bâbâ, sè dâ-kaadâ', Kholil Yasin, sè budiyân? Ya, otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma engko' matè kaadâ' dâ' iyâ. Ara mè' ta' ècekkel tempon toron di mobil ghellâ'. Teppa' karè ngapa dinna' dâ'. Bâ kan èngghi, kan ta' èpangghi, ta' kodhu sakè'. Terro kadhâng res-bâres, matè mendadak, hadirin. Kholil Yasin, awo, sowarana ghi' santa'. Pagi ceramah è Kadur, ba'da dhuhur ceramah è Gending, ba'da maghrib ghellâ' ceramah è daerah Rubaru, ba'da isya ngallè ka kanto. Santa' sowarana. Molè ka Bhângkalan ro-moro ta' lem matè. Dâ' remma patè enneng kok. Arè soro molè kaadâ' Kholil sè rèka' nè. Sè nèngghu è bâbâ ternyata. Sè mandhâr padâ lanjhâng omor. Dhâr ghi' bisa anambâi ibadah dâ' Allah. Amin, Allahumma. On. Dhâddhi, insyaallah, dhâri marsèttong nèka, mon orèng ghunong ta' li-dhuli, lebur ka dhunnya loppa ka akhèrat, insyaallah, ghi' aman kaulâ bân ajunan, mandhâr èjâgâ bi' Allah. Sè nomer duwâ', yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Lebur ka arta, lebur ka pèssè. Kèng loppa jhâ' bhâkal èbitonga. Abu, mon urusan lebur ka pèssè, makè sè neggu' mik rè lebur. Èngghi, kan? Sèra bâdâ orèng ta' lebur ka pèssè. Jhâ' bâdâ sè adhâbu, "Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang." Èngghi, kan? Jatuh cinta bisa karena uang. Kan sanèka. Yang hitam jadi putih, lehernya tetap hitam. Nah, kan bânnya' parabbhân mowana potè lè'èrra pegghel. Arapa? Beddhâ'eng karo dinna'. Mowana skincare, rèyan skincare ta' apa-apa. Tapè, mon sè potè celleng nèka Bhângkalan. Parabbhân Bhângkalan, mon sè mowana potè lè'èrra bân tanangnga celleng rè Bhângkalan. Mon Sumenep padâ. Celleng kabbhi dâ' iyâ. Adhu, potèna saka. Kaya mbâ bi' janda ghulâ enten. Sampè' janda sè ngambâ' èlang kakè ghibâ molè bi' kolè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bânnè mas'ala lebur ka dhunnya. Kaulâ bân ajunan nèka, abâ jhâ' èberri' napso, Ka'. Tapè kodhu errèm jhâ' kaulâ bân ajunan bhâkal dihadapkan dengan hisab, bhâkal èbitong. Lebur ka dhunnya, sapa bâdâ ta' lebur ka dhunnya? Jhâ' kaulâ bân sampèyan bârâs, ènggi. Dhâddhi bânnè kaulâ panapi rato sanèka sampèyan pas ta' lebur ka dhunnya, pas ambu sè alako, pas ta' ngala' dherrep, pas lo' ka pasar. Molaè ghân lagghu' marè sobbhu pas adhep bârâ' è langghâr dâjâ. Pas adzikir sampè' dhuhur, enjâ' bi' mattowana èentarè. Poter tasbina, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbina èko. Mon ta' toras sangar-sangar tasbih, ya. Alako. Tapè sènga', dhunnya sè èkaollè kodhu jâgâ, kodhu asli harta halal. Apa-napa sebab? Akan dimintai pertanggungjawaban è ajunanna Allah Subhanahu. Bâdâ mizan, bâdâ hisab, bâdâ bitongan. Budiyân nèka mala sareng malaèkat nèka kèteppa èbâghi dhibi' ka sampèyan. Èbukka' dhibi' bi' sampèyan. Orèng sè amponna nèngalè kèteppa nèka napa? "La yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha." Bu, kètab apa rèya mè' pas paddhâng kabbhi rè? Apana polè kèng pas sampè' ngala' rajâ, kèng toman mothèk paghârra orèng tanpa bâdâ ijin, ètolès è buku nèka. Padahal belum tentu haram, kèng tadâ' kalakowan sè ta' maso' dâ' ka buku nèka. Mangkana ca'èpon Allah, "Iqra' kitabaka kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba." Jadi salam tekep. Enter tengnga tiyang astètè, napa-napa polè sampè' nganglat tabunan, napa-napa polè sampè' ngèco' rebbhâna orèng. Tapè kan adâ' kan, toman sè ngèco'an rebbhâ adâ', ta' ènggi, Ka'? Adâ', jhâ' adâ' sè ngèbâ arè' rèya, Ka'. Ah, lagghu'. Apa? Jhâ' sampè' rebbhâ, Ka'. Bâdâ orèng dâteng ka onjhângan. Lèman polana bâdâ salkètan è ghighi nèka mothèk lanca'na paghârra orèng, èghâbây kè'-congkè'. Nèka èhisab, èbitong, hadirin. Ètanya'aghi nèka. Mangkana patot kan lambâ' nèka. Ada satu cerita yang dinisbatkan kepada Al-Imam Idris, orèng seppona Imam Syafi'i. Bâdâ sè adhâbu nèka orèng seppona Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sè ketika è songay nemmo kalampok, kaloppaè kennèng dhâ'âr adâ', marèna pas enga' samponna èdhâ'âr. Terros ma'lè murni halal, èentarè ka Allah, hadirin. Èpangghi orèngnga, ghi' ètes, èpangabulâ 5 taon mon terro halalla. Èkalako dhemmi halalla sèttong kalampok otabâ sèttong apel. Lambâ' nèka. Mè' ta' andi'â pottra Syekh Abdul Qadir Jailani, atau mè' ta' andi'â pottra Imam Syafi'i, mon nga' nèka, dhâ'âr sèttong kalampok, ghi' èpènta halalla. Bi' orèngnga, ghulâ halal kor sampèyan ngabdi, ngabulâ 5 taon. Ngabulâ 5 taon ghi' nengnga. Marè ngabulâ 5 taon pan molèya, èntè' ghâllu, bâdâ sarat polè mon terro halalla kalampok sè èdhâ'âr. Ponapa? Ana' ghulâ kabinaghi. Kèng ana' ghulâ nè, mongki. Mangkèn sè sakèng pas bâdâ, iyâ tang kalampok mon terro halalla tang ana' kabin, ngakan empa' ghulâ kalampokka. Tapè nèka sebagai bentuk ta'ziran. Kadhung èdhâ'âr kaloppaè. Marè èdhâ'âr pas èkènga'è jhâ' kalampok nèka èkalanyo aèng ta' èpangghi sè andi' sarè kaulâ, tèngghu bâdâ bhungkana kalampok. Ètanya'aghi, dhing sèttong orèng. Pas ca'na orèngnga, pènta halal laghi dân ghulâ adhâ'âr kalampok nèka èkaloppaè dhâ'âr kaadâ'. Padahal kèng kalanyo aèng nèka. Sè andi' adhâbu, orèng rè bhâghus rè, jhâ' kalampok èkalanyo aèng pènta halalla. Pas ètes. Ghulâ ta' halal ka kalampok nèka, Kèyaè. Mon terro halal sampèyan kodhu ngabulâ kanto 5 taon. Tinggal kor halal, napa-napa polè 5 taon, makè 10 taon ghulâ ngabulâ. Ngabulâ 5 taon. Ollè 5 taon, amit. Dân ghulâ nyo'on èdhi. Dân ghulâ ampon 5 taon. Bhentè' bâdâ sarat polè. Mon terro èsapora'a terakhir nèka, ana' ghulâ kabinaghi. Kèng ana' ghulâ nèka adâ' sokona. Kèng ana' ghulâ nèka adâ' tanangnga. Kèng ana' ghulâ nèka adâ' kopèngnga. Kèng ana' ghulâ nèka adâ' matana. Mèkkèr, èpakabin bân kondur engko' rè, ko'. Cuman jhâ' terro halalla, Ka'. Dina makè rèng binè' cacat, makè la adâ' tanangnga, adâ' sokona, makè la adâ' kopèngnga, adâ' matana. Ampon, Kèyaè. Sè pentèng kalampok sè marè maso' ka tabu' nèka halal, dân ghulâ siap. Karna dân ghulâ enga' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Mon pas sampè' bâdâ dhâghing tombu ghârâ-ghârâ sè maso' bhârâng haram, maka bhâkal maso' naraka. Padahal nèka ta' haram. Haram dâ' remma sè nèka la nyo' aèng nèka secara hukum fikih, hadirin. Èngghi. Cuman cèng bi' kèyaè nèka arè mon bânnè rèng bhâghus ta' kèra pèpènta halal la jân èyatès. Kabin tengnga'na, èpakabin èyakat. Marè èyakat, mon la maso' ana'na bâdâ dâlem, maso' ka dâlem ternyata pan maso' kamar. Ngatèla' rèng binè' raddhin, ghânjhu ajhâr rèng buru kalowar. "Kalèro, mattowa, kalèro, kalèro." Bâ kalèro dâ' remma. Bu bânnè, bâdâ tanangnga, bâdâ sokona, sala raddhin, bâdâ cèthagghâ, bâdâ matana bhârâng, bâdâ kopèngnga. Pas èdhâbuwâghi bi' kèyaè, "Ghulâ coma andi' ana' sèttong nèka, lakar makè 5 taon sampèyan ta' onèng, kan? Mangkana èkabâlâ ta' andi' soko, bânnè sokona tadâ', tapè sokona ta' toman kalowaran ka tempat-tempat sè tadâ' faèda. Adâ' tanangnga, tanangnga ta' toman alako parkara haram. Èkoca' tadâ' kopèngnga ana' ghulâ, èjâgâ bi' ghulâ ta' toman èpangèdhing parkara ma'siyat. Èkabâlâ tadâ' matana lo' toman nèngalè rèng lakè' sama sakalè. Nèka coma bâdâ è dâlem roma. Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq. Rèng binè' sajân bâdâ è dâlem roma, ka'dinto sajân paddhâng bhâghussa ka rèng lowar. Ana' ghulâ èjâgâ ta' kalowar sakalè. Lambâ' orèng binè' ta' kalowar kamar nèka bhâghus. Satèya mon ta' kalowar kamar, video callan, "Halo, apa kabar?" Iyâ, kan? Ah, iyâ, èko, Ka'. Rè ana'na sapa, rè, Ka'? Kamu lagi apa? Ih, aa gitu. Ya sudah ya, yuk kita bobo. Matikan HP-nya. Kamu yang matiin. Kamu, ih, kamu. Cè' empentongnga ngarana. Ya sudah, tekan tombol merahnya. Yuk kita matikan sama-sama. Ayo, satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Bâ ma' ghellâ', tokang iyâ, Tat, sampèyan, Tat. Jhâ' ampo video callan, Lè'. Jhâ' ellâ', mon èjhâk video call bi' ana'. Bu bahaya, iyâ dâ' karo-karo atanya kabhâr. Pan abit atanya lè'èr rèya. Ambu bahaya. Iyâ, mon karo lè'èrra sè èpatao. Jhâ' ellem mon èjhâk video callan. Mon sampèyan terro a-video call, na, bân engko' bâ mayu. 0823. Tiga nampak satu nampak semua. Wah, mayu molè. Ate bâgiyâ molè dâ' iyâ. Lanjut. Cè' padâna bhântang binè' kèya, yâ, dâ' kèya. Lanjut, dâ' kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Urusan kalompok, hadirin, sakèng dâri ngastètèna, apa-napa? Bânnè coma urusan lebur ka dhunnya, tapè bâdâ bitonganna, bâdâ hisabbhâ. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, "Hasibu qabla an tuhasabu." Bitong dhibi' sabellum sampèyan budiyân sè èbitong bi' malaèkat, bitong dhibi', ngen-kangen. Insyaallah, mon èpoloso' nèka aman, Ka', aman. Ngghi. Mon sè ro' ta'-kota ro ghâmpang ngèco', Ka'. Maso' ka toko, toko jâr-ajâr. Mon èpoloso' rèng ngèco' adâ' remma. Cè' rèng tokona ka dâlem. Ngghi, kan? Ta' bisa maso' ka dâlem. Mon lè' è lowar kan toko maso' ka dâlem orèng karo. Mèlè dhibi'. Ontong bâdâ CCTV, bâk tako'. Cè' mangkèn orèng nèka ka malaèkat bân ka CCTV, tako'an ka CCTV. Mon bâ bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV." Hah, aman. Mon karo èberri' bâcaan, "Ittaqullah haitsuma kunta." Nya' lettèk bânnya' èlang, Ka'. Mon è ghunong nèka aman, hadirin. Insyaallah aman, insyaallah aman. Mandhâr bi' Allah terros èjâgâ. Mandhâr bi' Allah terros saè. Mandhâr bi' Allah ta' èobâ'â. Amin. Amin, Allahumma. Kodhungan tuh, bi' Allah. Mon è kottana mon ta' akodhungan nè biyasa. Malah mangkèn nèka mon akodhungan nèka sè èangghep anè. Mon è kampong kan, mon ta' akodhungan todus, ta' ènggi? Malah lambâ' bâdâ dungèng, bâdâ orèng nèka akodhungan, to akodhungan, rèng ghunong nèka akodhungan. Sèttong bâkto, atana' dâpor, dâpor semma' bân embong. Kalowar dâri dâpor nampè bherrâs. Ta' akodhungan kaloppaè, jhâ' rèngan è dâpor nèka jhâ' bânnè ajhâlân kalowar, kèng è roma, è ma-roma, atana', dhâddhi kodhungnga ta' èangghuy sanèka la. Nampè bherrâs kalowar. Dâpa' kalowar è budina dâpor. Rèng semma' bân embong, pas bâdâ mobil lèbât, ghu ta' pas ambu mobil lèbât nèka. Mobil nèka pan ambu, pas mokka' kaca. Pan mokka' kaca ghu ta' teppa' ka kèyaè. Pas atanya kèyaè nèka, "Bu, mator patanya ka pangajiân loros ka lao' nèka ghi. Enga' ka abâ', kodhung sè ta' èangghuy, obu' sè bâdâ è lowar ètèngalè kèyaè." Kèyaè sè atanya ta' èjâwâb, ghu ta' obu' sè ètopoè kadâ'. "Iyâ la kèyaè, sampèrè ka attas topowaghi dâ' iyâ, Bu." Iyâ jhâ' ghupo, Ka'. Iyâ atopo obu' sè è attas. Hah? Enjâ' marè carètana adâ' kèya. Wah, obu' sè bâbâ, obu' sè bâbâ. Nèka makè la alako ma'siyat, insyaallah ta' dhusa, Ka'. Neng kètab nèka bâdâ sèttong orèng èlang jhârânna. Èlang jhârânna èsarè ta' ètemmo, èsarè ta' ètemmo. Lesso sè nyarè, ju'-toju', istirahat è bâbâna ka'-bhungka'an. Ketika ju'-toju', pas jhârânna dâteng. Sakèng dâri bhungana, sè mojhi Pangèran dâgâ lopot. "Ya Rabbi, anta abdi wa ana rabbuk." Pangèran, sampèyan kabulâ ongghu, ghulâ Pangèranna sampèyan èko. Makè lopot ghu ta' Pangèran senneng ka orèng nèka. Arapa? Sabaqul lisan, sakèng dâri bhungana sampè' tabâlik sè ngoca'. Iyâ padâ bân ghi' bhuru juwa. Mangkana ghu'-lagghu' mon bâdâ kèyaè sampèyan, "Ala kèyaè dâ' iyâ." Iyâ, kasokan kèyaè. Jhâ' bâjângaghi kèyaè. Mon ta' kalèro. Jhâ' ghellâ'. Dâri salamet kabbhi, amin. Sè partama, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Sè nomer duwâ', yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Sè nomer tello', yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur. Lebur ka roma rajâ, tapè loppa dâ' ka kobhurân. Padahal kobhurân nèka roma sè lebbi abit èkennengngè dâri roma sè ètempatè kaulâ ajunan. Tèngghu mon è ghunong, Ka', dimma bâdâ roma rajâ? Èngghi, kan? Dimma? Sabiyasa kabbhi. Tèngghu sampèyan. Kalau sudah ke daerah perkotaan, mencakar langit, hadirin. Terro kadhâng romana sampè' atingkat tello', terro kadhâng kamarra sampè' sanga'. Padahal orèngnga nèng kaduwâ, lebur kocèng sè ngennengngè. Bhunten, hadirin, parajâ romana èyatorè. Tapè jhâ' sampè' loppa jhâ' ghulâ bân ajunan bhâkal bâdâ roma sè èkennengngè lebbi abit. Kobhurân. Torè bângon romana parajâ, tapè kobhurân torè bângon kèya. Kalabân napa? Bi qiyamil lail, jâgâ malem. Ngghi? Ghulâ serrèng ngabâlâ, jâgâ malem. Mon sampèyan jâgâ kol 3 sengka, sobbhu sabellumma adzan ka sajâgâ. Ya imamal mujahidin. Jâgâ sampèyan. Audhu. Jhâ' tor kadhâng makè kajheddhâ ka kemmè bâriyâ pas tèdung polè. Audhu. Bhâjâng tahajjud. Marè tahajjud, pagghun kita adzan. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Jâgâ polè du raka'at, bhâjâng hajat. Marè bhâjâng hajat pagghun ta' adzan. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Jâgâ bhâjâng saraka'at. Niyattaghi usolli sunnatar rak'atal witr. Tao saja Arab pal ta' tao, lèt kaulâ bhâjâng saraka'at witir. Tahajjud duwâ' raka'at, hajat duwâ' raka'at, tutup kalabân witir. Pasèra orèng sè ahli jâgâ malem ketika dinto, maka kobhur Nabi Allah bhâkal èpaperna. Ya, torè bângon roma parajâ. Kèng torè kobhurân bângon bi qiyamil lail. Sè nomer duwâ', bi qiraatil Qur'an. Pabiyasa ngajhi Qur'an. Marè bhâjâng, bâca Qur'an narè, Bu. Bâca Qur'an, Ka'. Kaulâ setiap acara mas lalu ngabâlâ. Ta' osa bânnya' ngajhi nèka, sè penting bisa istiqomah bân marè abhâjâng. Karna khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Amal sè bhâghus nèka bânnè sè pas bânnya', tapè sakonè' kèng ta' bu-ambuwân. Aèng sabbhâk èsèrammaghi ka bâto, karo kèng bersè bâtona. Kèng mon ècapcappaghi, makè nyapcap mon ta' bu-ambuwân, makè bâto colbeng è teppanè capcabbhâna aèng nèka. Mangkana ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân, torè Qur'an nèka sabâ' è tempat ruku bân sajâdâ èghulung. Mon lakè' è kamma biyasana abhâjâng, bherri' katthok è adâ'na, Qur'an sabâ' è attassa. Sènga' bân marè abhâjâng, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ Qur'an nèka èkala'. Anapa Qur'an mè' sabâ' è adâ'na tempat abhâjâng? Mon Qur'an bâdâ è adâ'na tempat abhâjâng, pastè enga'. Pastè ngatèla' ka Qur'an nèka. Marè abhâjâng, jhâ' jâgâ. Walau ayatan. Sekalipun saayat ta' pa-apa. Bân marè abhâjâng istiqomah saayat, sabulân tos 50 ayat ta' èghâressa kaulâ bân ajunan. Saayat, pola tempona sampèyan ta' aghâr, tambâi du ayat. Pola tempona sampèyan senneng ngajhi, tambâi samakra', sengka otabâ aghâr, saayat lo' pa-apa. Lagghu' marè sobbhu. Ala Qur'anna. Terro di Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Lo' pa-apa saayat. Daripada ta' ngajhi sakalè. Serrèng dhun ghulâ ngabâlâ ka'dinto. Mè' pola sampèyan ngamallaghi, lè budiyân sampèyan maso' sowarghâ ghulâ pas èkètèng ka sowarghâ kèya. Sampèyan kennal ka Kholil, ka? Mon sampèyan maso' sowarghâ ghulâ, pas è dâlem sowarghâ adâ' ghulâ. Onè'è kalowar. Ghulâ maso' sowarghâ, pas è dâlem adâ' sampèyan. Ghulâ ghi' nyarè janda, ghi' è dâlem, mon amè' bâdâ. Anapa? Dhâddhi, kobhurân nèka bângon bi qiyamil lail. Nomor dua, bi tilawatil Qur'an. Nomor tello', bis shadaqah. Sedekah. Madrasah bâdâ pembangunan, nyombang. Masjid bâdâ pembangunan, aberri'. Bâdâ rèng mèskèn malarat, parèngè. Bâdâ jâtèm, santunin. Embu'ung, kabin. Yâ, mon embu'ungnga kabin kan ka jâtèm bisa aberri' tok, Pak. Orèng sè ngalako tello' nèka kobhurân bhâkal èpasalamet bi' Allah. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal qusur." Banyak orang cinta rumah besar, apa mè' lempes? Bânnya' orèng lebur ka roma rajâ, tapè loppa jhâ' bhâkal maso'a kobhur. Insyaallah, kaulâ bân ajunan sè ghi' ngadâlem nèka. Roma ghi' ta' patè bânnya' sè jâ-rajâ. Èngghi, Ka'? Insyaallah, kaulâ bân ajunan masih bisa mengimbangi. Bhunten, ta' alarang roma rajâ, yâ, torè. Sè pentèng kobhurân jhâ' kaloppaè. Mon rèng dhisa nèka kan ghi' nyalasè, Ka'. Nyalasè malem Jumat, nyalasè. Sè nèka. Malem Salasa nyalasè. Kan ghi' rèng dhisa ghi'. È kottha. Enten. Entar ka kobhurân karo kèng sataon sakalèyan bâdâ hol bhuju' rèng kottha bâru' ka kobhurân. Coba ka kobhurân alèng-lèng satengnga jhâm ka lao' ka dâjâ ka bârâ' ka tèmor. Apa, Bu'? Kobhurânna embu' èlang, dong, Bu'. Sampèyan kan insyaallah ghi' nyalasè malem Jumat, èngghi? Ghibâ ana' nyalasè malènga ka kobhurân. Nyalasè nèka sè langkong saè neng è bârâ'na kobhurân dhep tèmor. Bânnè neng è tèmorra kobhurân dhep bârâ', neng è bârâ' dhep tèmor. Karna ziarah, ziaratul kubur nèka acabis ka orèng sè matè. Orèng sè matè nèka ca'èpon ulama aolodhâ jhâ' adhep bârâ'. Mangkana sampèyan neng è bârâ' ngadhep tèmor, ma'lè dhep-adhebbhân bân orèng sè matè. Mon sampèyan neng è tèmorra kobhurân dhep bârâ', ajuwâ nyamana aberjemaah. Sè è adâ'na dhep bârâ', sè è budina dhep bârâ'. Yâ, kèng ta' pa-apa. Bin nisbat ngadhep kiblat ta' ponapa. Kèng sè palèng utama, al-afdhaliyah, keutamaan, ka'dinto adhep tèmor, ngadhep ka orèng sè matè. Padâ bân ngater mayyit. Ngater mayyit nèka cara sè palèng utama, mayyiddhâ ka'dinto sè budiyân, orèngnga mangkat ka adâ', mayyiddhâ noro' bunte'. Nèka cara sè palèng utama. È kanto padâ bân Bhângkalan. Mayyit mangkat ka adâ' ètoro' è budina. Nèka nyamana rèng matè ngater rèng odi'. Yâ lo' pa-apa tèmbhâng lo' toman èyater mayyit pendhânan la. Padâ bi' ngater kèyaè, Ka'. Secara kètab tata krama, kètab akhlak nèka bâdâ carana ngater kèyaè. Mon sèyang, kèyaè bâdâ è adâ', sè ngater bâdâ è budina. Mon malem, bâlik, sè ngater ka adâ', kèyaè bâdâ è budi. Arapa? Mon bâdâ olar rowa lè nyolpè' sè ngater ka adâ' rèya. Bânnè. Mon malem kan parlo lampu gitu. Pon, sè nomer empa', yuhibbunal makhluk wa yansaunal khaliq. Lebur ka makhluk Allah, ka sepeda lebur, ka HP lebur, ka binè lebur, ka lakè lebur, ka dhunnya lebur, tapè ka Allah èkaloppaè. Sè terakhir, è akhir zaman ka'dinto, yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Lebur lako dhusa, bahkan lako dhusa èla-kabâlâ. È dimma bâdâ rèng lako dhusa èkabâlâ? Yâ, sampèyan sèng-sèran langsung tempona neng bân rèng lakè' nyabu bânnè lako dhusa èkabâlâ. Ngabâlâ nèka ta' kodhu kalabân dhâbuwân. Sampèyan apolong bân orèng sè bânnè mahromma, toju' apolong, ikhtilat bainar rijal wan nisa, sampèyan live streaming. "Halo, guys. Halo, Gusti." Kamu nanya. Kèng sè èsyuting bi' sampèyan apolong lakè' binè'. Kalakowan haram bi' sampèyan siaran langsung. Èghâbây status WA. Aslina ka'dinto ngabâlâ kama'siyatan. Bhunga alako ma'siyat. Ini ciri-ciri akhir zaman. Yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah. Mon è ghunong, insyaallah ta' kèra, Ka'. Jhâ' rèngan HP-na ta' patè ghântheng. Siaran langsung. Bâgi dâ' iyâ sinyalla tadâ'. Insyaallah aman. Tèngghâl mandhâr kaulâ bân ajunan maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fatuba lil ghuraba, nasun qalilun salihuna baina nasin katsir, may yubghiduhum fil khuluqi aktsar mimman yuhibbuhum." Insyaallah teppa' ka ajunan sadhâjâ. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Amin. Pottrana sè bâdâ neng Madrasah Diniyah Takmiliyah Asy-Syafi'iyah, bân sè bâdâ è sakola'an TK, SMP, SMA, mandhâr èlmona manfaat tor barokah. Mandhâr ngèbâ'â kasalameddhân. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', karna kaulâ ghi' ta' èberri' ngakan. Kè potong ngakan ghi' nabuk 10 mennit. 11.30. 3 jam ka roma, dâpa' 2.30. Mon pas ana' ngèdhing kan ta' mèlo ka embu' engko'.